ar goll. Disgybl bach mor annwyl. Da iawn, da iawn. O, da iawn. Da iawn, Mr Elias. Na, na, dydy hi ddim yn dda iawn o gwbl. Y niwl mae yw'r broblem. Bydd hi amhosib ffeindio Molly nes i'm niwl glirio, a bydd angen anferth o wres o ffwrnais fawr a haul i losgi'r niwl. Molly! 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 Ffwrnais! Ffwrnais! Anriffs! Awnriffs? Anriffs! Ti'n cofio'r ddraig yn nhŵr y castell? Anriffs! Mae anriffs yn anagram o ffwrnais! Ffwrnais tân draig! Draig? Chi di gweld draig? Go iawn! Do, wir i ti, un sydd wedi colli thân ers blynyddoedd maith. Ond un sydd falle yn gwybod ble mae'r tân. Sy'n ni ond yn gallu deall ti'n siarad. Chi di gweld draig sy'n siarad? Do, wir i ti, ond dydy iaith i ddim yn neud dim sens o gwbl. Oni bai. Oni bai bod hi'n siarad mewn anagramau. A bod bob anagram yn glyw a dweud ble mae tân y ddraig. Mawrth. Llain môg. Rillweddar Iana. Wow, funud, chi di colli fi, a chi di colli plot. Mawrth, llain môg, rillwedd Ariana, draig, draig go iawn. Pan ffeindion ni ddraig yng Nghŵr y Castell, roedd hi'n sibrwd leth, leth, silp. A leth yn anagram o help. A silp yw please. A nawr, ni'n meddwl mai anriffs yw ffwrnais. O, dwi'n caru anagramau. Mawrth, llain môg, rillwedd Ariana. Reit, gyflym, papur, pensel. Alfred, tria di ddatrys, Mawrth. Elen, llain môg. A na i daclo rillwedd Ariana. Newyddion? Na, dim byd. Ydyn, maen nhw'n saff gen i fan hyn. Elen, Sarah Gwen ac Alfred. Laffam. Myffla. Alffam. Fflam. Fflam! Blitz! Tân! Na, Mr Elias, cool down, ni chwarae gêm. Na gyd. Ia, gêm. Wel, oes, da iawn. Da iawn. O, da iawn. Mawrth yw fflam. Alfred, gwych! Oes rhywbeth gen ti, Elen? Na, dim byd. Nella ogm. Ellan gob? O, mae'n llog! Mae'n llog. Mae hwnna'n canu gloch. Fflam, mae'n llog! Fflam? Mae'n llog? Mae mae'n llog ar dan. Da iawn, da iawn. Mae'r orsedd ar dan. 9, 9, 9. Mr Elias, dim byd ar dan a dydy hi ddim yn dda iawn, da iawn, o gwbl. Please, chill, pill. Iawn, dim byd ar dan. Dim mae'n llog, dim. Wel, eill, a na, dydy hi ddim yn dda iawn o gwbl. Oes rhywbeth gen ti, Sarah Gwen? Dwi'n stuck. Hollol stuck. Rillwedd Ariana. Mae gen i! Rillwedd Ariana, yr allwedd arian! Yr allwedd arian. Allwedd arian canolfan y Millennium. Fan hyn mae'r gair ffwrnais ar dalcen yr adeilad. Fan hyn hefyd mae'r ddraig arian. Reit, rhaid i ni fynd. Ble da chi'n fynd? I chwilio am dân a llosgi'r niwl. I chwilio am ddraig. Am